Nyom mas mos li mos lauj cov phooj cov ywg lauj, nyom mas twm mas noj tsis tag li na. Phov twm xob los yeej noj tsis tag na. Leej twg tsis tau mus nyom tseb no ab tsi mus tseb nyom na lawm. Kuv tseb tau xyoo no xwb ces nyom mas txhob poog no pem lauj. Tej no hav nyom li hav nyom xwb. Ib tug txiv aub raws npua teb thiab lauj. Ib tug me nyuam ntxhais zoo nkauj tshaj, me nyuam ntxhais tiaj ntswg. Tus me nyuam ntxhais tiaj ntswg no nrog kuv nyob thaum me me tas los. Ob hnub no ntswg liag mas fab fab, tsis tau luaj ntswg liag na lawm, haiv tag mam luaj tsis fab na. Yog koj muab luaj ua ntej ces cov no na, kuv muab luaj ua ntej na yom, cov no rov qab fab li qub. Yuav tsum luaj tag, haiv tag mam luaj mas cog xwb lawm. Ua hauj lwm tub nkeeg xwb tsis ua hauj lwm nquag lawm na. Ua hauj lwm nquag mas yus twb luaj tag mas nws rov qab fab qw qub thiab. Ua yus mas npab koo kam nam. Leej twg xav yuav aub raws npua teb mas tuaj nawb. Tus no tus txiv mos na. Peb teb chaws tsis pub raws lawm ces tsis yog tsem xwb. Hnub no tuaj hais liaj na cov phooj ywg, hais liaj no pem, no pem ub. Txhob khawm hlob mas. Liaj fab li fab, luaj tag twb fab li qub thiab. Ntshe yuav tsis luaj lawm, ntshe yuav cog nplej hav khaub li no xwb lawm. Ib muaj dej nroo ntws li no na, tej no nws twm txhawv dej xwb os. Ces hnub no ces kuv hais ua dog ua dig ib hnub pem no, kho siab khuav xwb. Kuv ib leeg xwb ces tsis ua los tshuav tej niag me nyuam ntsuag no no thiab, thiab no no thiab. Ua los tsis muaj leej twg nrog yus ua, yus mas sab tag li os cov phooj ywg. Peb cov niag neeg tsis muaj poj niam no ces ua teb tes, ua ob nyuag zes liaj no twb ua tsis tau noj yom. Peb cov txiv neej ces cem poj niam tab sis yog poj niam khiav lawm li no, poj niam cia mus raws yawg laib lawm li no, yus cov ua tsis tau noj thiab lawm lauj. Yog xav luag tshaj plaws thiab. Poj niam khiav mus nrog yawg laib ces yus ces cia nyob yus ib leeg li no. Ces yus lam nrog tej nyuag aub, tej nyuag nyuj, tej nyuag twm, tej nyuag qaib npua nyob pem tej nyuag laj toj siab no, kom laj laj siab no ces ho pw tsaug zog xwb. Ib zaug no ces los txog ntawm no lawm, ces lam tsom me me qhov nyuag es hnub no es cov niag txiv neej yawg es nrauj poj niam tub nkeeg li, hais tau ob nyuag zes liaj, nyiam dej me me thiab, tub tub nkeeg kho dej thiab tsis tau mus kho dej, dej pem no, ces lam hais ob nyuag zes me me no rau zes nyuag saum no, seb puas tau tau noj, yog tsis tau tau noj no ces kaj ntug mam ho rov tuaj ntxiv dua na cov phooj ywg. Ntawm no rov qab nram no tso ib lwm no rov qab nrad nej saib thiab, seb peb cov niag tsis muaj poj niam no ua liaj, ua liaj tub nkeeg puas tau noj. Peb cov niag tsis muaj poj niam no mas lam ua dog ua dig ncaws dog ncaws dig xwb na lawm, nws tsis ua zoo zoo yam nej cov muaj poj niam na cov phooj ywg. Ua dab ua tuag no kom tshuav tau noj, tshuav tau, lawv tau noj yus tau haus pa xwb. Muab tham qhia li no cov niam cov txiv cov phooj ywg los cov kwv cov tij sawv daws li no xwb, kom sawv daws noj qab nyob zoo, kaj ntug tag kis peb rov sib ntsib dua.